wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya, wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawah, wa kana amruhu furuta. Shadaqallahul 'adzim. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim dan kemuliaan lôn tuan kepada Yang Mulia Gurée tanyoe bersama, pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta keluarga, kepada gurée-gurée banmandum, Teungku Keuchik, Teungku Imum, istimewa juga kepada seluruh kaum mak, kaum ayah, juga kepada seluruh para santri sekalian. Dengan takdir dan iradah Allah, lôn tuan hadir malam nyoe u teumpat nyang mulia nyoe untuk mengisi acara mana pergantian tahun baru ajaran, juga pergantian tahun baru Hijriah. Jadi, malam nyoe acara nyang tanyoe peubuet, tanyoe lakukan, seubeuna jih kon dakwah biasa, hanya semacam majelis taklim, semacam majelis ilmu dengan harapan bermanfaat. Pertama, kepada lôn tuan sendiri dan geutanyoe banmandum. Tanyoe tateupeue bahwa nyoe adalah lembaga pendidikan nyang nama jih Dayah. Adalah saboh lembaga nyang komit, pertama, menerima warisan ilmu dari Rasulullah lewat para ulama dan untuk terwaris kembali kepada umat. Warisan Rasulullah berupa ilmu yang menyangkut dengan iman, menyangkut dengan ibadah, juga menyangkut dengan kehidupan. Nyoe adalah warisan nyang termulia. Sidroe ureuëng chik menjadi ureuëng chik nyang seubeuna jih berfungsi bermanfaat kepada aneuëk apabila mampu mewariskan agama kepada aneuëk, mewariskan iman kepada aneuëk. Sehingga ureuëng chik nyang mengerti berkorban apapun demi aneuëk nyoe beuna iman, beuna ileumé, supaya bahagia dunia dan akhirat. Alhamdulillah, tanyoe mantong na teumpat tateurimong warisan dari Rasulullah berupa lembaga dayah, bak majelis taklim, balai pengajian. Nyan hal nyang terpenting. Pakon? Karena geutanyoe tayakini, taberiman bahwa udeb dunia nyoe menuju akhirat. Dan geutanyoe hana berakhir Na manusia nyang seulama-lamanya dalam neuraka kareuna hana iman dalam dada. Na nyang seulama-lamanya dalam syeuruga kareuna na iman dan amal saleh. Teutapi tanyoe beutateupeue bahagia abadi atau peunderitaan abadi ditentukan oleh keuhidupan dunia nyoe. Gagal ilmu nyang fardhu ain, ilmé nyang meunyangkot ngon iman, meunyangkot ngon ilmé nyang wajéb-wajéb tateupeue, nyan gagal untuk seulama-lama cit. Maka, hal nyang paleng menguntungkan bagi sidroe aneuëk manusia, peurtama geumiliki ureuëng syik nyang bijaksana meunangani masa depan anaknya. Kareuna tugaih utama sidroe ureuëng syik lam rumoh tangga, yaitu "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Sidroe lakoe wajéb berkewajiban menyelamatkan dirinya, menyelamatkan istrinya, menyelamatkan anaknya dari api neraka. Itu fungsi seorang suami bagi seorang istri, fungsi seorang ayah bagi ibu, bagi anak, dan fungsi ibu bagi anak. Mak, meunyoe na aneuëk, tugaih jih aneuëk nyan bék jeuet keu asoe neuraka. Yah, meunyoe na aneuëk, tugaih paleng utama jangan sampai jadi penghuni neraka. Langkah peunyelamatan jih harus dimulai deungon ilmu. Ilmu ta, ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah. Maka Imam Syafi'i pun neupeugah, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Ilmu. Ilmu untuk tatu'oh cara bersikap, berperilaku di dalam tajalani kehidupan dunia. Maka, geutanyoe watée udeb lam donya nyoe, phon ilée beuna iéleumé nyang paleng meundasar menjadi orang baik, menjadi orang sukses. Untuk baik dan menjadi ureuëng sukses, bahagia dunia dan akhirat, Ibrahim bin Adham neupeugah dalam saboh naseuhat, kiban cara geutanyoe menjadi ureuëng nyang bahagia dunia dan akhirat. Nah, nyoe nyang beuet-beuet santri mandum na ingin bahagia? Ha? Ingin bahagia dunia ngon akhirat? Ha. Meunyoe ingin, ha, nyan tadeungoe naseuhat sidroe wali Allah, sidroe aulia Allah nyang terkenal dan geutanyoe ureuëng beuet-beuet nyan sangat takenal, yaitu namanya Ibrahim bin Adham. Supaya udeb lam donya nyoe, supaya peurjalanan udeb nyoe bék meunuju neuraka, supaya beujeuet keu peunghuni syurga, nyoe na nam boh syarat. Kareuna syarat untuk jeuet keu ureuëng bahagia, geutanyoe harus menjadi ureuëng nyang baik. Bahagia nyoe bahagia abadi sampai u akhirat. Story. Peue-peue syarat nyan? Kira-kira nyoe nyang taduek inoe na peureulée teupeue? Ha? Peureulée? Ha. Serius peureulée? Nyoe peue jak deungoe iéleumé, jak deungoe tausiah, peue jak nonton? Jak nonton ayah, hana peue nonton, jak nonton bak gamba jih deh mantong. Ha? Deungoe nyang beutôi. Nyoe teuk tujoh fai sidroe-droe mandum. Ha, tujoh fai beujeuet beuh. Teuka lheueh beuet teuk tujoh dong sidroe-droe beujeuet fai. Ha, meugading ngon beugét. Ha. Ibrahim bin Adham pun neupeugah, ha. Kamu tidak akan mencapai menjadi orang yang baik kecuali apabila sanggup talengkapi beuna bak geutanyoe nam peukara. Nam peukara nyang menjadi tantangan. Karena kesuksesan harus lewati tantangan. Na nam boh tantangan nyang brat, nyang hana mandum manusia mampu. Apabila ék talewati tantangan nyan, pakon ang-ing that. Meunyoe ék talewati nam boh tantangan nyan, nyan sukses. Nam boh tantangan nyan adalah bentuk kepribadian tanyoe, sikap dan perilaku. Peue-peue nam boh nyan? Nyang peurtama, pastikan benar orientasi tujuan hidup. Pastikan tentang masa depan yang benar. Tanyoe udeb lam donya nyoe na cita-cita untuk masa depan. Cita-cita masa depan nyan harus beutôi. Ha, nyoe nyang inong-inong lôn tanyong, peue cita-cita ke depan? Ha? Peue? Meukawen? Macam-macam cita-cita dong kan? Macam-macam meuhayal. Macam-macam cita-cita. Ladôm hawa meunoe, hawa meudeh, nyang sering-sering dikalon nonton arta gosip artis, ka hawa lagée artis. Nyan nan? Macam-macam lah idola nyoe, idola jéh. Padahai nyan salah, tanyoe ureuëng beriman punya cita-cita tersendiri yang benar. Peue orientasi udeb nyang beutôi? Hidup adalah untuk menyukseskan setelah kematian. Hidup adalah perjuangannya untuk selamat di akhirat. Mulai phon akhirat nyan pat mulai? Watée maté. Phon mulai lam kuburan. Saat tanyoe udeb lam donya nyoe, nyang paleng taseumike taneuk peusukses supaya kuburan nyan adalah keubon syurga. Bék lubang neuraka. Bék teumpat azeueb dan peunderitaan. Nyang keudua, seuteulah nyan, seuteulah kuburan, lewat Padang Mahsyar, sampai lewat Siratal Mustaqim. Manusia yang sukses, benar-benar sukses, yaitu sudah melewati Siratal Mustaqim, ka lewat dari neraka, sudah sampai ke syurga. Untuk meureumpok syurga, untuk seulamat dari neraka, untuk kuburan nyan menjadi keubon syurga, pat useuha jih? Hinoe di donya. Penghuni neraka karena dosa-dosa saat hidup di dunia. Dosa-dosa nyang hana sempat taubat dan hana sempat terampuni i donya. Nyan sebab jeuet keu asoe neraka. Ureuëng jeuet keu penghuni syurga, bahagia untuk abadi, untuk selama-lamanya, juga pat geureumpok ata nyan hasil usaha di dalam kehidupan dunia. Maka mantapkan dulu cita-cita hidup. Lagée neupeugah lé Nabi, "Ad-dunya mazra'atun lil akhirah." Dalam bahasa yang lain, hidup bukan untuk menyukseskan masa depan hidup, bukan sebatas itu. Hidup yang benar adalah hidup untuk menyukseskan kematian. Bagaimana mati itu sukses. Nyan. Peubuet udeb lam donya nyoe untuk peusukses masa depan, kiban masa depan maté nyang sukses? Pertama, mati dalam iman, dosa terampuni, kuburan keubun syurga, bukan lubang neraka. Nyan cita-cita. Jeuet meunan? Beutôi, beutôi peugah. Bék meukaleuh. Ha. Hana bajée nyang beumerek, hana peue-peue, hana rumoh nyang lagak, hana peue-peue na, ka keuh na tan, ka keuh tai keudeh. Nyang penting, hidup mempersiapkan masa depan bahagia dimulai dari artinya kematian awal dari kebahagiaan. Itulah profil orang yang beriman. Soe peugah ata nyan? Ibrahim bin Ad. Jadi bék meukhayal, bék masa depan lebih baik. Pajan masa depan lebih baik? Hai watée tuha teuh. Singoh watée tanyoe nyoe nyang, meunyoe nyang agam, watée ka na peurumoh. Nyang meunan? Kon nyan masa depan, meunyoe nyang inong, watée ka na lakoe, nyang bahagia, watée meukawen meukhayal, meunan. Hana, ya, kon nyan lagi. Na tan tai keudeh. Ya kan? Artinya, hidup ini bukan untuk hidup, tapi hidup untuk perjuangan setelah kehidupan dunia. Ha, nyan orientasi. Teunai peugah sijih ka meunoe, sijih ka meudeh, hai sijih na. Ku hayeue ka kaya, iroe ku kon nyan ku pike. Iroe pike kiban cara watée maté nyoe kuburan beukubun syurga. Nyan adak hana pih jeuet. Ha. Nyan nyang na peurunoe lé Nabi. Ha. Karena lebih baik menjadi orang yang baik ketimbang menjadi orang yang senang. Soe galak jeuet keu ureuëng baik ngon ureuëng seunang? Beutôi. Nyang peugah haba beutôi-beutôi, bék peungeut-peungeut ayah keunoe. Ha, bék undang ayah keunoe, jak peungeut-peungeut, trok keunoe peungeut ramé-ramé. Soe galak jadi orang baik ngon jadi orang kaya? Ah, nyan bereh. Ya kan? Soe kagum teukalon ureuëng baik ngon ureuëng kaya? Soe nyang takagumi? Ha. Singoh meunyoe trok calon suami, trok ureuëng baik sidroe, trok ureuëng kaya sidroe, teuh tapiléh? Beutôi? Ka piléh ureuëng kaya? Kan? Nyan bék teumuléh beuh. Nyan singoh watée trok, teuingat nyang ka lheueh meujanji ngon ayah jameun. Ya. Untuk diri sendiri, pilih jadi orang kaya atau pilih jadi orang baik? Ha. Kalau orang baik, itulah orang yang akan kaya selama-lamanya. Kalau orang kaya, belum tentu orang yang baik dan bahagia selama-lamanya. Karena kaya dunia hanya sementara. Jadi, yang pertama peue syarat jih? Peue cita-cita masa depan, ingin sukseskan kematian dan selalu mempersiapkan diri untuk menghadapi, nyoe keuh nyoe tabeuet dan mita ileumèe. Nyan nyang keupadub. Pertama. Siap dah teurimong teupeugah lé Ibrahim bin Adham? Siap kan? Bèk teupeugah, "Oh, nyoe nyan hai kira ku." Nyan hai, harus siap teurimong. Nyan nyang pertama. Nyang kedua. Kalau mau jadi orang baik, tantangan yang kedua, harus siap miskin. Nah, jangan takut, siap miskin belum tentu miskin, tapi siap. Hana cita-cita beumeusti jadi orang kaya. Ha, tapi siap miskin. Kiban siap miskin, hana mengeluh. Biasa mantong. Oh mai gobnyan tanyoe hana, ka keuh hana, boh teuma. Ha, gobnyan harta tanyoe hana, itu ureuëng peugah, sijih na harta, sidroe ku hana, hana masalah. Ka keuh na, na keudeh. Tanyoe keu nyan orientasi, keu nyan tujuan inti, ndak pernah kagum dengan kekayaan. Tetapi yang paling penting jadi orang baik. Karena kadang-kadang tanyoe bak tamita kaya menjadi orang jahat. Kaya tanyoe karena teuga tapeungeut gob, karena tanyoe sanggob tailaya gob, karena geutanyoe sanggob menzalimi orang lain, maka menjadi kaya karena kezaliman. Untuk apa itu semuanya jadi racun dan penyebab jeuet keu asoe neuraka? Karena yang halal itu tidak banyak. Kalau ingin banyak, biasanya harus menghalalkan segala cara. Sulit menjadi baik kalau orientasi hidup mesti kaya. Bak tamita kaya, tinggai seumayang. Pakon tamong neuraka? Karena tinggai seumayang. Pakon tinggai seumayang? Sibok mita rezeki bak peukaya droe. Maka, siap miskin demi untuk menjadi orang baik, tidak apa-apa jatuh miskin. Untuk apa jadi orang kaya tetapi menjadi orang jahat? Gara-gara bak tamita kaya, ka tadagang dan narkoba. Ka habéh pungo gob ubena dum gara-gara tanyoe mita kaya. Na gét meunan? Aneuk-aneuk gob habéh pungo hidup. Gara-gara geutanyoe mita ka, bah hai tateueng gasien ka tadagang sabu-sabu. Trok dagang sabu-sabu, bi sabu-sabu keu aneuk gob. Abéh menderita gob-gob dum gara-gara aneuk ka abéh pungo dum. Ha. Bak tamita ka, nyoe tanyoe meukat, tapeungeut gob. Mita cara, cara nyang haram, ndak peduli dosa. Maka kalau ingin jadi orang yang baik, selamat bahagia di dunia dan akhirat, harus siap miskin. Kaya tidak apa-apa, tapi yang penting siap miskin. Ha. Ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, ha, ureuëng nyang selalu realistis udeb, han menderita udeb lam donya nyoe. Ha. Oi gob na gen tan hana masalah, na pih jeuet, hana pih jeuet, na, na, hana, hana, ndak bermasalah. Ha. Nyan nyang keudua, padub tanyoe nyang ka. Dengar ini, ini nasihat Ibrahim bin Adham. Kalau enggak omong kosong, cita-cita menjadi orang yang mampu berbuat kebaikan, mampu beribadah, mampu untuk bahagia dunia dan akhirat. Kalau pribadi tidak siap miskin, itu omong kosong. Karena ureuëng nyang tamak han akan rhot lam kebaikan. Uroe nyoe bermacam kejadian dum terjadi. Ha, kebenaran han tegak karena faktor tamak. Nyan padub ka? Ha, na deungoe mandum? Ka. Nyang keulhèe. Nyoe deungoe nyang keulhèe. Nyan teuk tuyue hafai sidroe-droe, teu-eu nyang hana-hana gét deungoe nyan tuyue beudôh tuyue hafai. Ha? Jeuet. Nyang keulhèe. Tantangan yang ketiga, berjaga waktu malam, munajah dengan Allah. Malam bèk ban lheueh mugreb ka teungeut. Kiban cit, pakailah waktu malam beribadah dan munajah kepada Allah. Lakukan kebaikan-kebaikan saat waktu malam. Itu rahasia untuk menjadi pribadi yang baik. Yaitu beribadah, berjaga waktu malam. Nyan nyang keulhèe. Bèk watèe teungoh malam gadoh tanonton TV. Ha, berarti jaga malam beribadah. Itu nyoe kon jaga si malam. Ladôm jaga malam mita rezeki, uroe pih mita rezeki, malam pih mita rezeki, rezeki saja-saja lah ulèe tu. Kiban cit, pakai waktu malam, jangan tidur untuk beribadah. Meunyoe han tatem pakai waktu malam untuk beribadah, itu omong kosong. Ha, ndak mungkin akan menjadi pribadi yang baik, yang bisa bahagia dunia dan akhirat. Na deungoe mantong? Jadi pat sibuk that peugah haba pun na, peugah bak ayah bèk, oh hai. Peugah haba bèk keudroe-droe keunoe. Ha? Peue na, peue na gohlom bèrèh peugah haba. Bèk jak ayah keunoe jak peugah haba, dudoe hinan pih peugah haba. Hak ida peugah haba nyoe lôn piôh laju enteuk. Nyan padub ka? Ha, nyan lôn tanyong dan kuat-kuat peugah haba nyan teuk, ayah treun keunan, mak tanyong teuk. Nyan ka lôn tanda kuat-kuat peugah haba. Nyan teungoh beuet dôh peugah haba tu sang. Nyang keulhèe peue tanyoe? Jaga malam, munajah dengan Allah. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, kapan kita bisa menjadi orang yang baik dan sukses? Yaitu buang malas menjadi orang yang sungguh-sungguh. Beuh beu-e. Ha. Lawan bosan. Hancurkan sifat malas. Jadilah orang yang selalu aktif dan bersungguh-sungguh. Le manusia han sukses. Le manusia han mencapai tujuan cita-cita. Bukan karena tidak cerdas, tetapi pribadi yang malas dan bosan. Beu-e. Ha, hanjeuet hék, hanjeuet brat, ndak sanggup tahan beban. Silakan bercita-cita, tetapi cita-cita itu akan gagal kalau belum sanggup membuang dan melawan malas. Menjadi pribadi yang malas, hasilnya akan menjadi manusia yang gagal. Di tanyoe nyoe ta-eu droe teubeu-e, nyan preh susah udeb. Preh gagal. Kenapa? Karena pemalas. Ureuëng beu-e, watée geubeuet, nyan han malém. Han sukses. Tapi na ureuëng kadang-kadang carông hana, na aneuëk miet carông hana, tapi jeumot, dudoe malém keudroe. Ha, kamoe nyoe lôn sendiri ka lheueh peungalaman peubeuet dari jameun kon seumeubeuet ureuëng. Ladôm ulée carông ban tapeurunoe langsong jeuet, tapi beu-e dudoe gagal. Tetap jadi orang bodoh, han jadi malém. Maka tanyoe tameudoa, meunyoe geutanyoe treb jeuet, hana peue-peue. Asai tameudoa, ka ya Allah, ka neubi lôn bangai, bék neubi beu-e mantong. Nyoe meusapat bangai ngon beu-e nyan hana ubat. Lheueh ngeuet beu-e lom. Ha? Lheueh bangai tamah beu-e. Nyan peunyakét hana ubat, hana peue tapeumalém ureuëng beu-e, han malém. Tapi meunyoe bangai-bangai, tapi jeumot, nyan na harapan. Oi gob dua goe lima fai ka jeuet, ijih 20 goe kan jeuet jih. Akhirnya sukses. Dan le manusia sukses adalah manusia yang rajin, bukan pemalas. Pui tuleueng, hana mengeluh, ék theun brat. Maka, buet lawan beu-e nyan, nyan harôh lawan sabe-sabe. Bék peuturot beu-e. Bersedihlah karena jadi pribadi yang malas. Jangan bersedih karena jadi pribadi yang tidak cerdas. Kecerdasan itu akan didapati apabila dihadapi dengan kesungguhan. Le that ureuëng nyang malém, kon ureuëng nyang paleng carông utak, teutapi kareuna jeumot hana beu-e. Kadông ladôm na ureuëng cukôp carông, aneuëk miet leupah carông, tapi gagal dudoe. Pakon teupeuriksa, si beu-e. Padub kah? Peuet. Nyoe jeuet apai? Nyang phon meunoe peue? Ha? Phon peue? Nyang phon. Ha, orientasi hidup menyukseskan kematian, ingin bahagia saat mati, dan selalu mempersiapkan diri menghadapi kematian. Nyang pertama. Nyang keudua, siap? Siap peue? Ha, siap jadi orang miskin. Semiskin apapun tetap senyum bahagia. Bahagia, oke, gurau di dia, ada susah-susah, eh. Ha. Nyang keulhèe, ha, selalu munajah dengan Allah dalam kesendirian. Nyang keupeuet, peugah beu, ya. Ha, lawan malas, ya. Lawan, toh nyang beu peubuet ju. Hai, ka beuet keudeh beu, watèe kheun beu, kheun latih, ha, bèk hai, keudroe, beudôh ju jak beuet. Ha? Beu, toh nyang beu nyan tapeubuet, nyan kheun lawan beu. Hai, pakon ka beuet, kana beu that-that keu beuet. Pakon ka seumayang, kana beu that. Teungoh lawan beu ka. Peue nyang beu nyan tapeubuet. Akhirnya, ndak ada yang malas. Semuanya menjadi pribadi yang selalu bersungguh-sungguh, menjadi aktif, bèk pasif tanyoe. Karena meunyoe geutanyoe jeumat bergerak, nyan na ureueng peubeutôi. Teutapi nyoe geutanyoe beu nyan hana teuoh peubeutôi. Lagèe tapeurunoe ureueng beuet Quran geuiem keudroe, teuoh peurunoe. Hana teuoh peurunoe iem keudroe. Tapi meunyoe ka ibeuet jikheun ju salah-salah, ka teupat peubeutôi. Nyang penting beujeumat. Dah beutôi keudroe. Ha, ini rahasia sukses. Ha, padib kai deh. Nyoe bèk tuwo-tuwo sampai maté, tayah peugah beuh. Amalkan lam kehidupan. Itu rahasia kesuksesan dunia akhirat. Dan nyan pengalaman Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham adalah keluarga istana, manusia aneuk muda yang paling bahagia. Tetapi dudoe geukubah istana, kemudian jeuet keu waliullah, jeuet keu aulia Allah. Nyang keulimong. Ha, nyang keulimong. Siap hina. Ha. Hidup siap hina. Siap tidak dihargai oleh manusia. Hana cari nama, hana cari popularitas, hana cari kemegahan, tapi siap tidak dipandang hebat oleh manusia. Tanyoe hana cari nama, hana cari hebat inoe lam donya nyoe. Artinya nyan kon tujuan udeb. Maka pakon keu jeuet ureueng beuet dudoe mulia, karena siap hina watèe cari ilmu, siap hina, siap merendah saat mencari ilmu, selalu hina, merendah, tawadhu deungon gurèe. Maka geupeugah idéh, di saat lôn mita ileumèe, zaliltu taliban, aziztu matluban. Aku hina di saat mencari ilmu, tapi menjadi mulia di saat orang mencari ilmu padanya. Teungoh tabeuet geutanyoe menjadi pencari ilmu. Kalau sudah punya ilmu, menjadi dicari. Hina saat mencari, mulia saat dicari. Kapan mulia? Saat, tapi siap hina saat mencari. Maka udeb lam donya nyoe supaya sukses harus siap hina. Hana mita hebat lam donya nyoe. Ha. Mita hebat pat di akhirat. Le manusia menjadi jahat, menjadi tidak baik karena tidak siap hina. Ha, tai gob ipeuhina geutanyoe, nyan tabalah. Pakon? Karena hana siap. Meunyoe ureuëng siap, hana bala-bala, haji biasa mantong. Tawadhu. Jadi, nyang keulimong peue? Siap merendah. Kon minder tapi. Minder ndak boleh, tapi merendah mesti wajib. Menjadi orang yang merendah, ndak sombong. Hana merasa droe teuh hebat, tapi tetap bersikap merendah. Siap merendah. Ha, hana dipandang mulia lé manusia, siap. Nyan rahasia menjadi orang baik. Nyan nyang keupadib? Keulimong. Padib boh teuk? Padib boh? Oh, saboh. Saboh teuk sagai. Ha. Nyang keunam. Nyang keunam. Siap hidup beban, berat. Ha. Tidak mesti hidup dalam nikmat. Udeb hana orientasi cari nikmat, tetapi hidup ingin beban, berjuang untuk masa depan. Siap beban. Hana udeb nyoe enjoy-enjoy. Mita-mita. Ha, soe ureuëng nyang bahagia? Ureuëng nyang hana cari keuseunangan. Meunyoe ureuëng mita nikmat, nyan dudoe hék bak mita nikmat, tapi hana tanikmati. Pajan tanyoe barô hana beban, bahagia di saat siap berbeban. Udeb nyoe tanyoe memiliki pribadi pejuang. Beban nyan hana mengeluh, biasa. Hana manja udeb. Jadi, jadi pribadi yang selalu tahan banting, tahan beban. Watée beban biasa mantong. Seberat apapun tetap senyum. Hana mengeluh, apalagi menangis. Na hebat meunan. Ha, manusia hana peue-peue cengeng na geuh ureuëng. Hana peue-peue ka klik, hana peue-peue ka masalah, hana aja, pek-pek kem, kem biasa aju. Ya. Ha, hana nikmat tai keudeh, memang dak mencari nikmat. Cari nikmat di akhirat, dunia tempat tahan pahit. Berpahit-pahit dahulu, bersenang-senang, bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Ureuëng jak beuet taeu mandum, nyang sukses jeuet keu ureuëng malem, nyan ureuëng ék theun susah mandum. Ha, mandum tem beban. Hidup di dunia seperti itu juga. Maka, nyoe rahasia sukses nyang neupeurunoe lé Ibrahim bin Adham. Kenapa Ibrahim bin Adham menjadi waliullah, menjadi orang yang terkenal di dunia, tidak pernah terlupakan namanya, hampir kiamat mantong na nan nyan. Nyoe rahasia jih. Dunia bukan untuk dinikmati, tetapi dunia adalah tempat berjuang untuk masa depan lebih baik. Kapan bahagia hidup di dunia? Apabila mampu menjadikan kehidupan dunia adalah kehidupan berjuang untuk masa depan abadi. Masa depan orang beriman dimulai dari awal kematian. Bukan tua, bukan tahun depan. Teukheun untuk masa depan. Meunyoe dalam konsep iman, pat mulai masa depan adalah, ha, watée nyan lah akan berada kuburan di kebun syurga sambil menunggu masuknya syurga. Itulah perjuangan nyang neupeujuang lé Rasulullah, dan nyoe kheueh nyang neupeurintah geutanyoe lé Rasulullah, lé Allah dalam kehidupan dunia. Maka tajak beuet. Tajak mita ileumèe, tajak u dayah. Kon orientasi keu eumpeuen ukeue tok. Karena masa depan dunia Nyan hana leubeh gét tanyoe keu udeb lam donya nyoe, tapeugah untuk ke depan lebih bahagia, nyang hana nyan. Nyang na ke depan meunyoe panyang umu leubeh tuha, leubeh tuha dan na. Nyoe leubeh bahagia, boh pané leubeh bahagia ukeue. Nyang paleng bahagia, pajan paleng bahagia? Watée manyak phon, sapeue tan susah teuh. Sai na masalah tinggai klik mantong. Sumanoe ka na, bibu ka na, kan? Ureuëng tingkue ka na meukeudroe, dah na payah tajak, na soe tingkue. Nyan nyang paleng bahagia. Hana susah singoh peue tapajoh, watée hana tinggai peugah bak ureuëng sagai. Ha, lheueh nyan watée muda, bahagia sit mantong. Taéh mantong gét teungeut, makanan mantong mangat tapajoh. Nyan nyoe watée ka tuha, pané lom bahagia. Oh, le péng, ipeugah hanjeuet pajoh bu le-le ipeugah. Nyoe le tapajoh bu teuma peunyakét ipeugah. Diabetes, ya, darah mamèh ipeugah. Kolesterol. Ha, watée ka tuha, taéh pih hana mangat. Peue pané mangat teuh taéh, teungoh taéh-éh ka meuteuk lam tuleueng teuh. Tuôt watée lheueh tapeucikok ka hanjeuet tapeutupat. Pajan bahagia teuh. Baru bahagia masa depan nyoe, meunyoe apabila jeuet keu peunghuni syurga. Meunyoe udeb lam donya nyoe, maken tuha teuh maken meumasalah. Hai uroe jih, hawa teuh keu makanan hana péng, watée na péng ka ipeugah hanjeuet pajoh pantang. Man keupeue lah? Oh, tapeugah rumoh ngon gét teungeut, pané na ta-eu ureuëng jak u blang teuh ateueng meugroe-groe teungeut. Ié ureuëng nyang na AC na, hana teungeut AC. Nyang AC na, dumpeue na teungeut han item. Pakon han item? Pané na sakét geuh? Deungon sakét geuh? Ka sakét asam urat bah. Teung, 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 di lam urat geuh. Ha, ié ureuëng jih sihat keudroe geuh. Ié ureuëng leumpuen nyan leubeh, meunyoe hasil penelitian medis donya, ureuëng nyang leumpuen leubeh bagaih maté ngon ureuëng niet eumpeuen. Yo. Ada ureuëng nyang eumpeuen hana le, hana ngon geubloe pih, hana le pangkai gak bloe kan. Bapo-bapo, bapo-bapo geuh, tapi gét-gét hana maté-maté geuh. Ya. Ié ureuëng jih ta-eu tumbong droe ka meuninggai. Pulo lawét nyoe corona. Hai bah corona kali meuninggai geuh. Jadi salah masa depan lebih bahagia. Masa depan harus lebih siap, lebih kuat dalam beramal. Ha, nyan nyang paling penting. Masa depan ureuëng beriman, pajan mulai adalah keumati. Ha, itulah awal kesenangan. Rasulullah pernah peugah, "Wal hammu hammul akhirah." Kalau anda takut susah, yang benar-benar susah kalau susah di akhirat. Ha. Kalau anda ingin sukses, wal fauzu fauzul akhirah. Itu kata Rasulullah. Yang namanya sukses, sukses akhirat. Dunia ndak ada istilah sukses. Sukses di dunia hanya sementara. Oh, kaya teuh that-that inoe lam donya nyoe, watée maté pané kaya lom. Harta ureuëng maté keu soe rhot? Na rhot keu ureuëng maté? Ha. Na, watée maté nyoe mantong ata droe harta nyan. Pané na watée maté menjadi harta waris, menjadi harta orang lain. Rumoh beuraya jeuet tapeugét. Nyan ata geutanyoe pajan, nyoe gohlom maté teuh. Pajan rhot keu gob, preh maté, insya Allah langsong otomatis ata gob yue. Até tajak bak ureuëng maté, na tatanyong rumoh, rumoh ureuëng maté. Pat teuh rumoh ureuëng maté. Na meunan meunan. Putat. Pat teuh rumoh almarhum. Nyang meunan meunan. Nyoe. Até ureuëng tanyong bak geutanyoe, pat teuh rumoh almarhum, kiban tajaweueb? Ada juga nyang pat, nyang meunan. Ka meunan nyang beutôi, ka meunan jaweueb jih, almarhum hana lé rumoh geuh. Pat teuh rumoh almarhum, hana rumoh geuh almarhum. Manya rumoh beureukat, nyan beureukat nyoe rumoh geuh nyan, uroe nyoe ka lé rumoh geuh nyan. Supo cit rumoh waréh, nyan nyang beutôi. Meuben na peusalah cit teuh na ureuëng tanyong. Beumuphom mantong nyan maksud pat teuh rumoh almarhum, maksud jih teupat teuh rumoh waréh almarhum. Almarhum hana lé rumoh. Nyang na geumiliki lé almarhum peue? Gaphan sagai. Nyang keudua, amai, keubaikan. Nyang keulhèe, dosa nyang gohlom amphon. Nyan nyang na taroe woe u akhirat. Tanyoe watèe tawoe u akhirat, peue tapuwoe phon? Meunyoe bak tuboh nyang keuh gaphan nyoe. Bajèe bermerek tinggai lamari deh. Bajèe meuhai model baru teutap lamari deh. Nyang tapuwoe keudeh peue? Gaphan. Nyang keudua peue? Amal keubai. Nyang keulhèe, ileumèe. Nyang keupeuet, dosa meunyoe hana sempat tobat. Maka, manusia sukses, manusia yang memiliki milik abadi, yaitu amal kebaikan po akhirat. Ileumèe, ya, ileumèe, tamita ileumèe warisi Rasulullah, nyan geutimang teungoh jimanfaat uroe akhirat. Karena peugah watèe maté manusia, ha, na nyang seutôt éh kubu, sok ahli waris, nyan éh kubu sagai jak intat. Lheueh nyan, watèe lheueh itanom, beurangkat woe mandum-mandum. Meunyoe harta, éh na jih, éh na nyawöng lam tuboh, begitu pisah nyawöng ngon tuboh, ka iwèh harta nyan. Nyang tinggai ileumèe amal. Tapi yang berbahaya apabila tinggai dosa terbawa u akhirat. Maka supaya dosa nyan bèk tinggai, tanyoe seulalu tameudoa, beusukses taubat sebelum mati. Jangan sampai dosa terbawa u akhirat nyan menjadi sumber azab dalam neraka. Nyoe sebenarnya jih inti perjuangan. Rasulullah berjuang untuk ini. Jak bi ileumèe keu manusia supaya amal, beramal dalam kehidupan nyoe supaya sukses dunia dan akhirat. Ulama geupeugah dayah geukarang kitab. Tujuan untuk kebahagiaan abadi. Tanyoe tajak beuet nyan untuk tujuan masa depan yang bukan sekedar cari makan. Kalau untuk cari makan, binatang juga cari makan. Tetapi binatang meunyoe tugaih cari makan hana peue-peue, hana bahaya jih, hana nuraka. Tapi meunyoe manusia, peue binatang-binatang droe bahaya. Nyang na lam ulèe mita eumpeuen saja-saja. Ha, hana mita ileumèe, hana beuramal. Nyang ban. Na teuingat manam boh bunoe kan? Nyang phon peue? Ha, nyang keudua, nyang keulhèe, ha, nyang keupeuet, peurah, nyang keulimong, nyang keunam, Nyang keunam peue? Siap beban hidup tidak untuk mencari nikmat. Meunyoe trok nikmat na keudroe na tamita. Tanyoe tajak WC na mita nikmat. Teutueng iék na mangat. Na mita mangat keunan. Teutueng ék na mangat. Na jak mita mangat. Tapi na mangat droe inan keu. Teuh-teuh ka neuk jak, wak mita mangat takheun, na meunan. Aneh na, neujak WC siat wak mita mangat. Hana. Keu nyang mita mangat, tapi trok keudeh na mangat. Ladôm hai teubiet-teubiet lam WC mangat that trok ék pula. Tapi nikmat cit na jih hana payah mita jih. Ha, kon nyan tujuan, artinya bukan tujuan. Ha, tetapi yang menjadi tujuan hidup dalam dunia harus siap menghadapi beban karena dunia penuh cobaan. Kalau tidak siap untuk tahan beban, pasti akan menjadi manusia yang sangat menderita. Tapi manusia yang siap tahan beban tetap bahagia sebeban apapun. Nyan meunan, nyan hebat. Itulah profil manusia-manusia pejuang untuk masa depannya. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet tatamong sesi nyang keudua. Nyoe tates sidroe-droe nyoe. Nyang jeuet ka jeuet aweh ayu keudeh. Ya. Boh hana jadi tes. Ya. Inoe tatamong sesi kedua. Silakan. Peue nyang na peureulée teumanyong? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia kepada ayah, yang mulia abi di tempat, dan kepada tamu undangan banmandum. Bacut na singkat watée keu geutanyoe banmandum, na sesi tanya jawab. Barang siapa yang na pertanyaan, jeuet neutanyong bak ayah, insya Allah ayah akan menjawab. Secara tuléh. Tuléh bak saboh keureutah. Pertanyaan akan dijawab oleh ayah kita bersama. Dari santriwan, santriwati, kaum mak, kaum ayah yang na pertanyaan. Tuléh pih jeuet, tanyong pih jeuet langsung. Ada tuléh-tuléh mana jadeh tu. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari santriwati, Ayah, na geutanyong kiban huköm meu'en Indodex. Atra tigon-tigon bak HP tamong péng, Ayah. Ilôn hana tu'oh siat, Ayah, hana meu'en. Santriwati. Ya. Nyan barô tatu'oh huköm jih Beuteu'oh tanyai lé ayah, pih hana teu'oh lé, peue nyang ka teu'oh lé. Peue kiban Indodex nyan. Ha. Karena hukmu ala syai' far'un an tasawwuri. Hukumnya harus tahu dulu bagaimana bentuknya. Geupeugah lé ureuëng nyoe, ayah bloe saham bak HP. Nyang keuh bloe saham nyan kiban, pat bloe nyan, soe tukang peubloe nyan. Ka teuntèe nyang bak HP Cina. Ha, kan ka jeuet boh Cina, bukan soe Cina nyan. Kan. Jadi, meunoe ya, tapasoe péng lam rekening. Keu teumpat tabloe hana pat, cuman aplikasi saja nyang na deuh. Berarti lam sinoe yum mi meuseue peugah laju 1000 rupiah. Meunyoe watèe ék nyoe tapeubloe, meunyoe watèe treun ka teurugoe. Ya, meunan nyang kali takalon-kalon, ureuëng nyoe peuleumah-peuleumah, ha. Nyang keuh jadi di ureuëng nyoe mungken kadang keuneuk tanyong keupastian. Peu kheueh jeuet ataupun kiban huköm jih, meunyoe ilèe seulapeh meunan. Sesuatu yang hana jelas bentuk laba dan rugi jih, nyan geutham lam agama. Ha, han teuntèe kadang laba, kadang rugoe. Yang kedua, hana jelas penanggung jawab jih. Teungoh teuh masalah hana teupat seutôt ureuëng. Soe tukang tanggong, ho seutôt, nyang inan menjadi terlarang lam agama. Jadi ayah nyang di jawaban hanjeuet leubeh ya. Hindari. Hindari ya. Saboh teuk ayah dari santriwan. Dari santriwan geupeugah ayah teungoh mangat geubeuet-beuet, sering teuingat keu gampông. Ha. Geutanyong kiban cara mangat kong iman dan mangat istiqamah bak tabeuet ayah. Nyan ayah bi nasihat bacut. Nyan payah tateupeue lom, teuingat gampông, teuingat putra. Karena laén teuingat, laén ubat jih, kan? Cuman yang jelas, hal yang paling penting, sibukkan dengan hal yang penting. Di saat tanyoe sibuk dengan sesuatu yang penting, maka baru mampu melupakan yang tidak penting. Nah, pakon gadoh taingat, hana mupeue buet tameulang, pitan, tabeuet, pi beu, peue han teuingat tu gampông. Ci fokus keu ileumèe. Fokus mencapai tujuan untuk tercapai cita-cita. Nyan menjadi target dan bersemangat. Insya Allah akan terlupakan. Sekurang-kurang jih, watèe geutanyoe hana kegiatan, berzikir. Supaya syaitan jangan masuk menggoda, supaya dipeujiôh geutanyoe dari ileumèe. Karena tanyoe jak beuet nyoe le godaan. Ha. Supaya bèk sempat tergoda oleh syaitan, meunyoe hana sibuk pikiran tanyoe tamita ileumèe na watèe senggang, isi dengan zikir. Selalu berzikir, insya Allah ngon berkat zikir, syaitan menjauh. Hana digoda tanyoe untuk menjauh dari tempat ileumèe. Ayah, kamoe na tanyong bacut, peue huköm sidroe ureuëng agam jaweueb saleuem sidroe ureuëng inong nyang kon mahram? Nyan ayah kamoe na tanyong. Antara ureuëng inong ureuëng agam nyang ajnabi nyang kon mahram, nyang gohlom halal, hana saleuem-saleuem nyan. Geularang salam, sabe-sabe agam dan sabe-sabe inong dong. Ha, bèk trok ureuëng inong deungon geuduek, "Assalamualaikum," keu ureuëng inong, ureuëng inong pih, "Assalamualaikum," keu ureuëng agam. Ha? Nyan hana geusyariatkan ata nyan. Kecuali, na kecuali-kecuali, kecuali nyan mahram, kecuali nyan ureuëng nyang ka halal, kecuali ureuëng nyang ka tuha-tuha lam kawan ramé, ka meusapat lam kawan ramé. Beuet saleuem watèe lam kawan ramé. Nyan pih watèe geujaweueb saleuem nyan hanjeuet menggoda that. Han geubi bumugroh bacut jaweueb. Seuna ureuëng bi saleuem kan, ureuëng agam keu ureuëng lam kawan ramé. Nyan meunyoe jaweueb sidroe jeuet lam kawan, tapi bèk jaweueb menggoda, "Waalaikumsalam." Hana, jadi, "Waalaikumsalam." Enteuk ureueng agam teuh geuwéng tangieng ka keudeh ateueh pageue enteuk. Leupah that geujaweueb saleuem. Assalamualaikum, ya. Meunyoe tanyoe tapeutupat, meunyoe smoking, ôk bak salon, peue huköm ayah? Ha. Pertama, lam agama merubah khalqah itu terlarang. Apalagi na unsur penipuan yang menipu orang. Merubah khalqah. Ha, ureueng nyang peutupat peukeureuténg, nyan geupeuhareuem. Cuma meunyoe nyang keureuténg keu tupat, nyan pendapat, saboh pendapat hareuem, tapi na mukabil jih geupeugah meukruh. Karena dasar hareuem ureueng peukeureuténg meunyoe geupeuhareuem, karena meunyoe bak lamiet nyan bak peubloe ureueng lamiet jameun. Ladôm geupeukeureuténg, peue meuhayum, meupeungeuet gob. Meupeungeuet gob padahai kon keu dasar keureuténg, karena bak ôk keureuténg nyan na keulebihan kan, kuat stamina tuboh. Nyan unsur meunipu. Karena maka meurubah khalqah, nyan pada umum jih dasar haram. Assalamualaikum, Ayah. Seumayang bacut. Nyoe masalah huköm, Ayah. Jadi, na sidroe ureueng, sidroe toke bui, lakée meu'ah, bahasa. Sidroe toke bui, sidroe teuk toke eungkôt, Ayah. Jadi, di toke bui nyan nyata ju nyan na geumat bui. Nyata na geumat bui. Jadi, geubloe eungkôt. Di saat geubloe eungkôt, pastilah geu-eu eungkôt, eu eungkôt jaroe nyan. Jadi, trok ureueng keudua, Ayah. Ha, ureueng keudua geumat eungkôt nyan. Jadi, ureueng keudua nyan na meunajih. Sekian. Sidroe ureueng ka lheueh geumat bui, ka meunajih jaroe. Lheueh nyan geumat eungkôt. Nyan dari mat bui keu mat eungkôt nyan na geukalon sabe lôn nyan. Ha. Arti jih meunoe ju geukalon, meunyoe dari geumat bui dudoe geu-eu gohlom geupeusuci, gohlom geusamak jaroe ka geumat eungkôt. Eungkôt nyan basah, atau jaroe geubasah, nyan meunajih eungkôt. Nyan meunyoe eungkôt nyan ka meunajih jimat lé ureueng laén gohlom samak, meunajih. Teutapi, meunyoe ureueng nyan ka lheueh geumat bui, dudoe hana teuho ijak. Na keumungkinan ka lheueh geusamak, dudoe takalon geumat eungkôt. Nyan hana geuhuköm najih nyan eungkôt. Eungkôt nyan meunajih. Keucuali geupeugah keudroe, "Ilôn nyoe gohlom kusamak." Ha. Tapi meunyoe seumata-mata takalon, nyan hana jeuet tahuköm najih apabila ka lheueh meulewati waktu nyang mungken ka lheueh geusamak. Ha. Karena meunyoe pasti gohlom geusamak, pasti, tayakin pasti gohlom, nyan geuhuköm meunajih. Jadi, ureueng keudua nyan watée geumat eungkôt meunajih cit? Najih cit. Watée geusalam ngon gob lom, na meutaloe-taloe, ya? Meutaloe. Meutaloe. Asai basah, basah. Sekian, ya, terima kasih. Bacut teuk ayah, pat na seucara tulisan. Man geupeugah lé ureueng tuléh, takot ayah hanjeuet neubaca, dibaca bak lôn. Assalamualaikum, apa hukum mencuri uang kafir harbi atau membohongi mereka di luar perang? meunyoe atra kafir harbi, nyan hana geupeuhareuem. Ya kafir harbi. Dan di dalam, apalagi dalam kondisi peperangan. Tetapi meunyoe kon harbi, nyan hareuem, hanjeuet melakukan kezaliman, walaupun itu orang kafir. Tetap jih harus jaga etika, pergaulan harus baik. Di luar perang, ya. Kon dalam perperangan, ya. Kafir harbi. Taju harta jih di luar perperangan, ya. Kon lam perang. Nyan hana geuhuköm. Hana geuhuköm haram. Hana geuhuköm haram. Karena jih kafir dalam permusuhan jih, walaupun di luar peperangan, tapi nyan kafir dalam permusuhan. Musoh jih kira. Berarti hana hareuem, ya? Assalamualaikum, Ayah. Apa hukum pacaran dalam agama Islam? Nyoe pertanyaan ureueng nyoe, Ayah. Lam Islam hana dikenal pacaran. Berhubungan yang menjadi potensi fitnah nyan hukum jih haram. Haram. Nyang na idéh khitbah, meminang dan menikah, pacaran hana, haram, tetap hubungan jih tidak halal. Kemudian, Ayah, na lom pat saboh teuk, "Assalamualaikum, Ayah. Na sidroe ureueng hana rôh bacaan Al-Qur'an. Tapi ureueng nyan ureueng jak beuet. Apabila meuninggai ureueng syik, na sah geutayamum lé ureueng nyan?" Hana paih Fatihah, hana paih. Peue hana paih Quran. Ladôm Fatihah paih, ata laén deungon hana paih. Nyoe pat pertanyaan, Ayah, hana rôh bacaan, hana rôh surah Al-Fatihah. Meunyoe hana rôh bacaan nyang menyangkut ngon sembahyang, nyan han sah. Hai bacaan Fatihah hana paih nyan, nyan hanjeuet geutayamum, walaupun nyang manyét nyan ureueng chik, karena han sép syarat sah menjadi imam. Assalamualaikum, Ayah. Peue jeuet takada seumbahyang watée duha? Pertanyaan ureueng nyoe, ya. Sembahyang wajib nyan kapan pun boleh qada. Karena nyang hareuem-hareuem, nyang geutham-tham sembahyang atau nyang makruh-makruh nyan ata sunat mutlak. Adapun qada kapan pun boleh. Nyoe, Ayah, agak hireuen bacut. Apa hukum salam bulu mata? Sulam. Apa hukum sulam bulu mata? Meulông nyang trang mata hana gét jeuet baca. Apa hukum sulam bulu mata? Nyan hana lôn ingat, karena hana pernah lôn pareksa lôn kalon tentang menyangkut ngon bulu mata. Karena nyan ata baru. Hukum baru, pula bulu mata kan? Cok pula laén, ya. Atau pasang ata biasa, ya. Ha? Pula. Nyan hana lôn ingat. Assalamualaikum, Ayah. Apa hukum jual beli online? Jual beli online nyan na beuntuk nyang sah, na nyang beuntuk hana sah. Nyang sah jih apabila ka trok barang dan péng ka lheueh meukirém, peugöt akad keumbali. Nyan, nyan sah. Jadi, kirém péng, ka kirém barang. Watée trok barang, bithée bahwa nyoe ka trok péng nyan sebagai harga. Karena watée ka trok barang, nyan ka jeulaih mabek. Maka watée ka jeulaih mabek jih, watée nyan deal keumbali. Tapi meunyoe meunan-meunan mantong, seucara huköm akad, hai lheueh kirém péng, kirém barang, lheueh hana sapeue ju pih lé, hana kontak keumbali ngon ureuëng nyang peubloe nyan, nyan han sah. Karena han sép syarat sah bek. Tu meunyoe lawét nyoe, Ayah, kana COD, mana COD bayar di tempat. Tapeusan di Jakarta. Idéh ikirém. Meunyoe surah jinoe ikirém lewat J&T. J&T mesti peuduek bak pusat di Lhokseumawe. Kemudian na tugaih jak-jak ngon Honda, itamong keunoe bak teumpat geutanyoe. Baru ijok barang nyang geutanyoe, tajok péng. Oh, iya. Oh, nyan peusan online, jual beli hana online lé. Nyan peusan online. Peusan barang online, kon jual beli online nyan. Karena watée tajok barang, nyan jih sebagai wakil dari ureuëng peubloe, tanyoe tabloe tajok péng. Nyan akad jih hana online. Nyoe kan jih ureuëng meubloe pih hana jak jok barang keu tanyoe, kirém lewat gob. Ureuëng peubloe pih hana turi lewat nyan. Barang pih hana, peugöt akad. Nyoe cit kana barang peugöt akad. Péng ka lheueh meukirém keudéh, barang kana bak geutanyoe. Dudoe watée trok barang, telepon sigoe teuk. Nyan péng keu droeneuh, barang keu lôn, nyan ka jeuet. Nyoe na lom, Ayah. Assalamualaikum. Masalah tawaduk kepada gurée dan kepada kedua orang tua. Pertanyaan meunan geutuléh, Ayah. Sang muphom bak pertanyaan, meunyoe lé geutanyoe tawaduk berbakti kepada orang tua, apa hikmahnya? Dan meunyoe hana berbakti, apa malapetakanya? Ka meunan. Meunan cit ngon gurée, Ayah. Tanyoe nyang peureulée tateupeue bahwa ngon Allah, tanyoe butuh ridha Allah. Manusia seulamat di dunia dan akhirat deungon ridha Allah. Tamong syurga juga lewat ridha Allah. Teutapi Allah, ridha Allah nyan neupeusangkot lé Allah deungon ridha gurée dan ridha ureuëng chik. Allah hana ridha keu sidroe hamba di saat ureuëng chik jih hana ridha keu jih. Allah hana ridha keu sidroe murit apabila gurée hana ridha keu murit nyan. Maka untuk mendapatkan ridha Allah harus juga cari ridha orang tua dan ridha guru. Maka ureuëng durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik, nyan peutanda Allah membenci ureuëng nyan. Kemudian, Ayah, apa hukum ureuëng kriet iéleumé dan iri dengki? Kriet keu iéleumé, ya. Kiban ureuëng nyan? Pertama, meunyoe bab kriet iéleumé, meunyoe iéleumé nyan meusti tasampaikan, han tasampaikan, nyan neukutok lé Allah. Teutapi, na kadang-kadang teumpat han jeuet sampaikan. Ha, na iéleumé han jeuet tasampaikan. Nyan hana neukutok. Maka, lam hal nyan, nyan payah tabeuet teuntang tata cara bi ileumèe. Keu soe tabi ileumèe, keu soe nyang payah taiem. Karena iem dari ileumèe nyan na iem nyang beutôi, bicara teuntang ileumèe nyan juga na bicara nyang beutôi. Cuman nyang geularang bèk sampai bicara teuntang ilmu deungon cara nyang salah atau diam dari ilmu deungon diam nyang salah. Nyan payah meurunoe etika. Jeuet watèe teumanyong nyan hana teuoh jaweueb. Payah tatanyong lom iem kiban, pajan geuiem nyan, soe tukang tanyong, peue geutanyong. Ha, ladôm na ureueng teumanyong hana geuteuoh jaweueb. Tapi hana geuteuoh watèe geujaweueb. Ha, maka geupeugah lé Nabi, "Innama halakal ladzina min qablikum likasrati masailihim." Le that ureueng binasa masa awai, kareuna le that peue geuteumanyong bak Nabi. Watèe geuteumanyong, watèe geujaweueb hana teuoh deungoe, geuteumanyong keu brat-brat, tapi geudeungoe hana teuoh, kon tingkat geuh nyan watèe geuteumanyong. Nyan wajéb iem. Sabab maken tajaweueb maken mumang geuh, kon maken jeuet geuh. Ha. Tapi na ureueng nyang teumanyong wajéb tajaweueb. Ha. Maka lam hal nyan, secara umum ileumèe nyoe geuyue sampaikan, tetapi dengan cara-cara yang betul. Apabila teumpat nyang peureulèe tasampaikan ileumèe, taiem, lagèe na keumungkaran, tanyoe tateupeue, han tapeugah nyan dosa. Ha, taiem, nyan dosa teuh geukutok lé Allah. Teutapi nyoe kon watèe tapeugah, kon meutamah ipeubuet gèt, meutamah ipeubuet brôk, itôh ureueng peugah, nyan jeuet taiem mantong. Kon mubah akai keu gèt, jih meutamah brôk akai lom. Nyan watèe nyan ka gèt iem. Nyang keudua, peue bunoe? Iri dengki. Iri dengki. Oh, iri dengki. Nyan tanyoe cit wajéb beuet ileumèe. Peurtama, dosa sidroe ureueng hana ileumèe teuntang dengki, hana geuturi dengki. Nyang keudua, hana ileumèe cara peugadôh dengki. Ileumèe teuntang dengki, ileumèe teuntang cara peugah-peuubat dengki, pakriban cara tapeugadôh sifeuet dengki, nyan ileumèe nyan wajéb. Inan lé peue nyang meurunoe. Dosa-dosa jih leupah jai. Seb mantong geupeugah abéh ubena amalan deungon sifat dengki nyang na lam até. Ureueng jeuet geumeuratéb, jeuet geupeubuet keubaikan, tapi ngon dengki nyan hana makna, reuloh mandum, rusak amal keubaikan. Ha, ngon sifat dengki. Maka, tanyoe tabeuet-beuet, teumasok ileumèe peureulèe adalah ileumèe nyang meunyangkot deungon peunyakét até. Nyan meunyoe gohlom tabeuet ata nyan dosa teuh. Tawadhu wajéb, teukabu hareuem. Nyan payah beuna ileumèe peue tawadhu nyan, peue teukabu nyan, kiban cara peuubat sifeuet teukabu, pakiban cara beuitimoh sifeuet tawadhu nyan na ileumèe. Nyan ileumèe nyan wajéb mita. Hana tamita ileumèe nyan dosa. Hana tawadhu dosa, saboh dosa. Hana ileumèe teuntang tawadhu dan teuntang cara mewujudkan tawadhu, saboh dosa teuk. Ha, dengki dosa. Hana ileumèe teuntang dengki dan cara peugadôh dengki, saboh dosa teuk. Dosa jahé jih saboh dosa, dosa buet jih saboh dosa. Maka nyan ileumèe peureulèe. Meunan cit ileumèe teuntang peunyakét-peunyakét até nyang seukeudar fardhu ain nyan wajéb beuna. Hana ileumèe nyan dosa. Jadi, han cit ngon tatu'oh seumayang toh. Sementara teuntang dosa-dosa batin, dosa-dosa hati, dan amalan-amalan batin, hana ileumèe. Nyan gohlom seb, meunyoe gohlom na ileumèe nyan. Jadi, bèk tapiôh tabeuet, payah meurunoe beuet teuntang nyan. Ha. Nyoe peurtanyaan ata seut, ka lheueh geujaweueb bunoe lé ayah sigoe. Bagaimana hukum jual beli Bitcoin? Jawaban daripada ayah bunoe, geuyue hindari, artinya hana jeulaih, bèk tapeubuet. Nyang intinya han jeuet cit. Assalamualaikum. Meuseu na sidroe ureuëng geujak beurtamu u rumoh tanyoe. Tahu-tahu ureuëng nyan ureuëng kafé. Peue na payah tapeusuci rumoh tanyoe? Dan kiban huköm jih dan kiban cara taatasi, Ayah? Kafé nyan kon najih, kon najih nyang wajéb peusuci jih. Nyan najih jikheun sagai. Ha. Man, ka geutamong na payah tapeusuci? Hana. Tuboh ureuëng manusia tetap suci, walaupun akidahnya tidak suci, tubuhnya tetap suci. Jadi, hana payah tasamak rumoh-rumoh, tanyoe suci rumoh gara-gara nyan. Makiban tahadapi, meugak-gak laju, karena nyan kadang-kadang jih seubangsa. Ha, karena idéh lam agama Islam, jiran Yahudi mantong yue peumulia lé Nabi. Peumulia lé Nabi. Ha, pai jiran ureuëng Yahudi hana seagama, tapi karena kon harbi, kon peperangan, itu menjadi jiran. Nah, hak dia. Hak jiran berlaku selalu berbuat baik. Meunan cit nyang seubangsa kadang-kadang tetap bersikap baik selama jih hana merusak agama geutanyoe. Assalamualaikum, Ayah. Nyoe Ayah dari ulôn tuan pribadi. Jinoe bak geutanyoe, Ayah, ka maklum keujadian ureuëng lheueh meucre lhée, lheueh taleuek lhée. Galak geuneuk muwoe lom ngon peurumoh nyan, geupeuupah gob geumeukawen. Meucina buta, Ayah, ngon basa geutanyoe. Geupeuupah. Lheueh geupeuupah, geupaksa yue cre, mangat jeuet geumeukawen lom keudroe. Nyan peue huköm, Ayah, lheueh geupeuupah meukawen, geupaksa geuyue cre, geumeukawen lom keudroe? Peue na sah nikah nyan, na sah cre nyan, dan na sah geunikah lom keumbali? Peutama peuupah, keudua meukawen, keulhée paksa. Lheueh paksa meukawen, paksa cre lom. Jadi peutama meunoe, asai seb syarat ngon rukon dalam meunikah, teutap sah. Cuman buet meunyoe nyan tujuan untuk meuhalil, buet jih teutap haram. Nyan hareuem nyan keu ureuëng paksa tok, ureuëng meukawen hareuem. Ureuëng paksa, peue paksa, dak hana geutem pih jeuet tho, ya paksa that nyan. Keucuali meunoe kota kuom nyan tem, nyan barô ureuëng paksa. Lé nyan, ha, ék geulawan. Nyan ka teupaksa lhai galak droe di. Oi, ka paksa that nyan. Hana geutem hana, hana bubu, kan? Ha, kecuali ci meunyoe kutimbak ni. Maté meunyoe hana tem nyan kheun paksa. Ya kan? Ha, jadi dosa meunyoe seb syarat dan rukun sah, tetapi buet peucina buta nyan haram. Ha, dia buet sah, tapi bukan hukum jih sah, tapi haram. Haram bak peubuet, ya? Haram bak peubuet. Nyan kan hak keu ureuëng yue, ureuëng peubuet hareuem keu ureuëng yue tau. Ureuëng peubuet hareuem cit? Saban di yue, nyang yue saban, nyang peubuet pih saban. Saboh teumpat, ya? Ha. Tetapi singoh ngon lheueh meunikah nyan kai taleuek, nyan haleue keu lakoe nyang keudua untuk meukawen. Jadi jih sah buet jih, sisi buet jih sah, tetapi haram. Karena belum teuntée watée sah hana hareuem. Sah, sah, tapi buet jih hareuem. Assalamualaikum, Ayah. Dalam satu resepsi pertunangan, apa hukumnya bagi masyarakat atau orang tua kampung, orang tua kampung yang tidak melarang calon mempelai untuk berfoto-foto dan memasang cincin ke tangan calonnya. Nyang inti peutanyaan, Ayah, 'oh watèe ureueng agam geujak lamar ureueng inong, geupeusok uncin lé ureueng agam nyan bak calon. Geudong-dong foto lom. Meunoe ju, boh sok uncin, boh peue laén ateueh nama nyang hareuem antar ajnabi berlaku. Orang yang membiarkan itu juga berdosa. Ha, hana meucéh sok uncin, peue mantong nyang tidak boleh sigohlom halal dengan nikah, tetap mantong berlaku lagèe biasa. Nyang haram tetap haram, meunyoe nyang halal tetap halal, dan membiarkan yang tidak boleh itu juga dosa. Hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Assalamualaikum, Ayah. Salam. Na ureueng nyoe tanyong. Dan droe nyoe. Ya, droe nyoe beujeuet. Lé geutanyoe sidroe ureueng inong geumeukawen ngon ureueng ka sabu-sabu. Peu kheueh deungon gara-gara ganteng ataupun deungon gara-gara kaya. Sithon keumudian lheueh geumeukawen, lakoe geuh ka idrop gara-gara sabu-sabu. Óh lheueh nyan meugeujak pasah teuh gara-gara ka idrop teuma. Nyan, pakriban huköm jih, peu kheueh sah pasah nyan, Ayah, ataupun han? Meunyoe nyang pasah nyan, Teungku Hakim, nyang nama jih fasah. Setiap nyang ka geupasah lé hakim beurlaku huköm sah. Cuman tinggai Teungku nyan ijtihad Teungku Hakim, meunyoe salah, salah dosa Teungku Hakim. Nah, karena keputusan hakim nyan menjadi keputusan. Persoalan siapa yang berdosa nyan teungoh ngon Allah Taala lom. Nyoe, Ayah, pertanyaan dari santriwan teuma. Dan sidroe santri salah deungon gurèe. Artinya, gurèe ka beungéh keu santri nyan. Keumudian santri nyan geubeudôh geujak bak gurèe geulakèe meu'ah. Tapi gurèe nyan han geupeumeu'ah. Nyang jadi ureueng nyoe tanyong, peu kheueh ureueng nyoe mantong desya ngon gurèe nyan? Ka lheueh geulakèe meu'ah, tapi han geupeumeu'ah. Nyoe mantong hana geupeumeu'ah, teutap mantong dosa. Maka payah useuha sampoe geupeumeu'ah. Cuman kadang-kadang meunyoe gurèe nyan seucara huköm wajéb geupeumeu'ah tapi han geupeumeu'ah, dosa gurèe dosa geuh. Karena gurèe na adab, droe geuh murit pih na adab, masing-masing jaga etika masing-masing. Jadi gurèe watèe lakèe meu'ah, eunteuk hana geupeumeu'ah, nyan murit nyan teutap gohlom glah. Apabila beutôi-beutôi salah, na keusalahan. Teutapi meunyoe gurèe na salah, hak jih nyan wajéb geupeumeu'ah seucara atoran, tapi hana geupeumeu'ah, nyan nyang pih dosa lé. Lagèe ureueng jameun peugah, nyang hana peumeu'ah dosa droe. Ka abéh ka? Nyoe ka jeuet. Ka abéh, ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردد إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا وتيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولأزواجنا وزوجاتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.